Hello everyone. Today I will show you how to make lemongrass paste. សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើគ្រឿងសម្រាប់ទុកស្ល ingredient គ្រឿងផ្សំសម្រាប់ធ្វើគ្រឿង we need fresh turmeric roots យើងត្រូវការរមៀតស្រស់ fresh kalanga យើងត្រូវការរំដេងស្រស់ fresh shallot យើងត្រូវការខ្ទឹមក្រហម fresh clover lime leaf យើងត្រូវការស្លឹកក្រូចស្រស់ fresh garlic យើងត្រូវការខ្ទឹមស fresh lemongrass យើងត្រូវការស្លឹកគ្រៃស្រស់ Now we are going to wash up all the dirt from this lemongrass that I grow in my backyard. ឥឡូវនេះយើងលាងសម្អាតដីស្លឹកគ្រៃដែលខ្ញុំដាំនៅក្រោយផ្ទះនាងខ្ញុំ After you wash it up, cut up the root. យើងលាងសម្អាតហើយយើងកាត់ឫសចេញ Cut off the leaf. យើងកាត់ស្លឹកចេញ Now we going to slice it very thin. ឥឡូវនេះយើងនឹងហាន់ស្លឹកគ្រៃឲ្យស្ដើងដើម្បីយកទៅកិន Now we done slicing lemongrass. It should look like this. ឥឡូវនេះយើងហាន់ស្លឹកគ្រៃហើយ Now we going to cut kalanga. ឥឡូវនេះយើងនឹងកាត់រំដេង Cut it thinly just like that. យើងហាន់ស្ដើងទូចអញ្ចឹង Now we going to cut clover lime leaves. ឥឡូវនេះយើងនឹងហាន់ស្លឹកក្រូច ហាន់ស្ដើងទូច You slice it very thin. Now we going to cut turmeric roots. ឥឡូវនេះយើងនឹងហាន់រមៀត Cut garlic. ហាន់ខ្ទឹមស Cut shallot. ហាន់ខ្ទឹមក្រហម Now we are done cutting everything. យើងហាន់គ្រឿងគ្រប់សពហើយ We are going to put lemongrass in the blender. យើងដាក់ស្លឹកគ្រៃនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន Put kalanga in the blender. ដាក់រំដេងនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន Put garlic in the blender. ដាក់ខ្ទឹមសនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន Put shallot in the blender. ដាក់ខ្ទឹមក្រហមនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន Put clover lime leaves in the blender. ដាក់ស្លឹកក្រូចនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន Put turmeric roots in the blender. ដាក់រមៀតនៅក្នុងម៉ាស៊ីនកិន 2 cups of water. ទឹក2កែវ Use liquefy a button. យើងប្រើសម្រាប់លាយទឹកកិន Blend it well. យើងកិនគ្រឿងឲ្យម៉ត់ Now we done blending. We need to strain the water. ឥឡូវនេះយើងកិនគ្រឿងម៉ត់ហើយយើងនឹងសម្រង់យកទឹក
After we strain, we need to press it all the water យើងសម្រង់ហើយយើងសង្កត់យូរទឹកឲ្យអស់ Use the water to finish blending the rest of the lemongrass យើងប្រើទឹកនេះសម្រាប់កិនគ្រឿងឲ្យអស់ Now we done blending ឥឡូវនេះយើងកិនគ្រឿងអស់ហើយ We need to mix it all up together យើងត្រូវលាយចូលគ្នាឲ្យសព្វ មុននឹងយើងទុកយកទៅទុក We need to mix it all good before we put it away I use Ziploc bags for freezer storage ខ្ញុំប្រើថង់ដើម្បីដាក់នៅក្នុងកន្លែងកក You can measure how much you need every time when you want to cook យើងអាចវាល់បានដើម្បីសម្លដែលយើងត្រូវការស្លតិចឬក៏ច្រើន Well, thank you for watching. Follow along with me how to make this